Video, sing nine line of video clip now, please. BASRANG DEBBARMA ani kami gangke boromoidan harepwar abo khoi district o klayo te ani nog nukungo sung khorok thamno ang saisung khoroksa te ani ama te baba tong sini nog ani hobbies rok gangke singing, dancing, music instrument tamna ni oborong mong te sports ba hamza wang belek no volleyball ok thungbo ke agi ang Don Bosco school baijal baigo jefro pori tongo afro rogo noi go bo haike tir pori mani logi an hobbies no bang tui phai ta logi ang sab no aska hamza ko hamza mo bai nang jefro nogo tongo ang music roga guitar jefro tambo afro roga hener jago te ani journey rogo aing ang thangi tomo jora rogo ang sab no belekin hener jago Christo family wase family bang agi chera fro ni simino music ro belkona hamza go ke ang retairing yate apron simino hener jago tei music ro kisa misa tamjago ngai abo hai kono khabo musum tomoni bagai truk ang ani age bebaksa no ang truk srungi sak no haino scenery srungi phayo ab kebo bai abo hai professional ok to srungja gya angke abo hai kono ko tabo ko stage obo saja tei ani friends ro borok aro belek no support khlayo in fact ani performance rock ano agin simino borok rosa phaimor lugui nang tango ba hai competition no nang thanani thangdi try khaja na ba hai roke borok fan ri chu ba ote ani friends circle bisingo tong music hamjanai borok ba hai no je chukti chu yate borok hano suggest khlai obo ba hai nang obo hai ni khorang obo hai bai gedalo muchango abo hai ke borok hano chu ba ote belekino every competition every round gala round ni theater round ni je life phaimor borok ano baksa ke phai ro ano fani ano ani parents ok belekino support khayo tang hinga ai class 6 tompro ano ani baba ano guitar pai ri kan surung ani oro interest tong ni nugino ano bhai ke rika ba kino ani journey start te ang romantic set abo hai join ani resamo nga belekino hamzago te mosamong abo hai resamo ro nga ngasu energy gya su robol subject te paina ni payang first thana second thana abo to ani bagai kodro ko ya honestly angoro ani oba ani kasa life ni journey nga angoro mungsa se kisi safana ang je ango hamjak tongmani ha hafaro ang srumung na mano abo na harim ang paita te black na hambai maro TIPRA idol je songsanai joto chini officials no especially tang hinge obo hai platform mamani abo khuk bai kok bai sabai ang te ani favorite singer nge chini cover hafaro je tongoi tongnai sabai tongnai hingke sikang DEBBARMA te parvitarian hingga ite Bollywood industry na ani favorite hingke Arjit Singh te palangmucha ang paina ni paya to abo to ang sawi me ya fia ang ani je chuksak mansak ang ani best renai